Chwng chini borok, chini Tiprasa rok hwnkhe sanmani o mane bwsago wngkha bomtok kwraima hai. Oro se motogwi tongkha hwnkhe oro waisa pugo. Oro se molo tongkha hwnkhe oro pugo. Amo khe yang yang puksoka hamnani bagwi. Phiya ba kaisa phano solution sokpaiya. Porinai rok problem wngwi tongkha, Roman script nango, hwnkhe sanlaijao, thanglaijao, manya, road blockade, strike. Abo bai wngya. CAA wngkha hwnkhe chwng jwngjalo kwlainai kha, hwnwi kasulai kha, guli si kokjagwi thang kha. Hai phano guli bo koknai no, guli kokmani yagulo no CAA bo khlai khibo, CAB no. Hwnkhe abo hai khaino nwng tabuk tamo sanai illegal immigrants hwnwi haino how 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 wnglaijao kha. MLA Ranjit no ekdom priority lainai kha jotono. Kintu takhuk bukhuk rok MLA Ranjit ni against o kok samaya, kubui kok no samani baksa jolijago. Illegal immigrants rok no rwkhlaimani choba tabukni simi ya. Obo TUJS phuru ni simi no TSF rok bo andolon khai phai, TUJS bo andolon khai phai tongo, kwbangma borok andolon khainai baksa thwi bo thangkha. Borokni kok no jodi illegal immigrants no choba khlaio hwnwi hinya hwnkha khe, nwng je ang tabukni bortomanni borok pogwi thangnai o sacrifice no norok pogwi thang phano kubui le pokjak ya, hujak ya. Aboni bagwino o jorao hwnkha khe o je agini andolon khlainai borok rokno muitu khlainai MLA Ranjit khlaikha, abo belai chini bagwi khatungmani kok. Bo jora kaisa ATTF wngwi samung khai phai phano tabuk je illegal immigrants wngwi choba khai tongo, abo thwng tongma kok da, abo khatungma kok. Phiya ba bono bebak hwnwi hwnkhe le abo le chwng bolongnai takhuk bukhuk. Hwnkhe amo hai khe bo andolon khlaikha. Bo ATTF bui kwrwi hwnkha khe ATTF, NLFT je surrender rw phano khainai hwnwi kha khaikha. Abo kaham kok, kintu choba jeswk phano khlai di, jagao sogwi ya. Bwsak khe motogwi tongkha, puk phano o pukmani hamya bwsago. Nwng tamoni wngkha illegal immigrants rokno rwkhlainani bagwi choba khlaikha, tam khlai rwjakkha, je Home Minister bai bo kwrwngjak hasteni. Nwng hwnkha khe chirikhogwi tongo, bui hwnkhe chi chirikhokya, choba se khaiya. Tamo wng thangkha 2014 ni 31 tarik December jora je phainairok jotono oroni borok wngwi manai. Wngwi se rwjak kha. Nwng khe guli bo kokjak kha, chibo chirikhok kha, nwng hwnkha khe andolon bo khlai kha, nini bisingo no bo andolon khaio, bo khaiya, bo dophano hamjago, hamjakya wnglai, haino uro muro nanglai kha. Kintu tamo mankha, nwng hwnkha khe lerwa muti mano, yang bui hwnkha khe ka, wngko kwbangma borok sanlaio, wngko ni date se. Tamo se kamo je bwswk jorani borokno narnai a date no twi se bwswk sijak nukjak hwnwi WhatsApp group phano hwndi, Facebook phano hwndi salaikha. O cut off date year abo se asol, abo se asol. Mendra boi abo. Abo tabuk tamo 2014, uskang hwnkha khe 2024 ni 31 tarik December khlai rwkha. Na borok andolon khaio, na borok kuno choba khlaio, na kuno application rwio. Tamo hino omno? Kebono khajani, kebono phikungni. Haino hwn kwna bwle? Obo hai hwnwi nai lukurok kha dojak. Kwbangma borok ano ang bai phone khaima se mukti rok kokjak tongbaikha. Tripura hasteni halokno sana thang tini o kok ma saka, nwng hwnkha khe chechuma da hwnchinai, khermuk da hwnchinai, sir sini siri, sir sini siri, kwbangma dal bidal wnglaikha, sakni bisingo nwng ang le choba khai tong, nwng khaiya hwnlaikha. Kintu manai khe sabo manwi tongkha. Jeswk nwng against khaidi aswk wngnai. Nwng Roman script sankhai Bangla script ba Devanagari rwdi hwnwi yapharjaknai. Obono rajniti hwno. O haikhe no thwnglai tonglaio rajniti. O je thwngo hwnwi hwnmani thwngjaknai, thwngnairok, thwnglainai, thwngkwrwngrok. Aboni rajniti rokno thwngkwrwng hwno. Borok thwng thwngnani simino rwnglaio. Hwnkha khe tabuk tamo mankha nwng? Mungsa manma kwrwi, je sano aboni ulta se khaina tong khe nini Bharat ha ama hwnwi hwnlai tongthani o, o buma ba tamwi nono khe bwsa hai nukliya. Obono tabuk sumung sulai tongbaikha lukurok. Tabuk je sanairok hwnkha khe manya, je sanya chok chok aswk tongnairokno hwnkha khe BJP Tripura Pradesh ni bwkhak tei poriskar saklai rwkha je belai khatungmani kok Bangladesh ni borok phaijak oro tong phainairokno 2024 ni 31 tarik December jora tongnairok oro Bharat ni borok hwnwi wngkha dabi khlainani bagwi sujok kaham mankha. Abo bai Narendra Modi no hambai, Home Minister no hambai hwnwi hwnkha bwle. Hwnkhe abo khatungna kok da? Na norok uansuk lai nangnai. Phiya ba Montri okra Doctor Manik Saha tini belai kheno kotor kuchuk beremni borok bai meeting khailaikha. A meeting tam khailaikha, Agartala o borok tamswk bangkha, gari tamo swk chakya chakya wngkha, lama tamungwi kesep wngkha, borok tangwi thanglai sumaya wngwi tongkha, obono khairina nangnai hinwi kuchuk beremni officer rok bai kok salaikha. Jodio oboni swkang Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar o gana o footpath dugan rwnai rokno bo norkha, gari parking tongnai rokno bo fine boksakha. Haiphano abo o somudroni twi hai o phaiphuru simino konorwi thangbaio, ulo thangkha hwnkhe taisa aro naro manwi wngkha hamya rungjak thango hwnma hai. Agartala ni obostha bo obo haino o police rok thangwi nor phuru simino janja norjagwi thango, ulo taisa haino hai borok bangwi thango, gari parking bangwi thango, Agartala kesep wngo. Boroni phaikha aswk borok. O je borok phaimani no da swkang rutugwi tikhlainani nang, na o je borok rokno phunuk dorop simi wngkha gari parking khaijak rokno illegal parking hinwi tax nawi rang manwnai aro bo sorkar legal ni samung rokno thangtani. O wngkha fast food rwnai rokno aphuru simi noro. Nwng ro se romya, bono sasti se riya, nwng boroni hinwi se naitukya khe ba bui ba phaiphinai phaiphinai belai rwkhlaiwi. Rwkhlai phano tongdi. Nwng illegal borok tongmano phaiya hwnkha khe osuk bada bangkhamo Agartala o. Obono bo swngmung kintu swnglai nango. Khwnai di hasteni montri okrani twidelmung bai tini wngkha Chief Secretary J K Sinha, amno karwi bo haino teibo manjakha West District ni DM Doctor Bishal Kumar, amno karwi bo haino traffic ni inspector, amno karwi bo haino manjakha juda juda officer. Khwnai di o mangpili o Agartala no naithok sap sutra khlainani osa swkang, osani bagwi hinwi le chaitok kha, kintu o illegal immigrants rokno tongno norkha khe Agartala sengwi bo mano, borok kaisa kisai bo mano, a kokno wansuk, uansuk khwnai.